Secretary Benting Terang, lapen ke Elias Teron, akehai sitame Organizing Secretary, lapen ke penang an lason arpu kedo atum ta do, lapen dak executive member sitame bang phokep an abangke dak committee abangke thirthip, neli aphan kam keklem aphan thirthip a-committee dotanglo, lapen la dodet pensi pini labangso committee ta dolo. Laso angbong pen committee amei tangdet pen non nanglitum aphan ako rat athengno mate neli arlo alam aputhak akesung akeboi aputhak tame ako nanglitum ho achatai pen ba platform pen itum neli rat aphan mate Karbi Anglong arat aphan kepachini kangtung alam do. Aphrangsi abangke lasonlo je dak extent of corruption dei, dak neli arlo corruption alam sitame itum pini rat athengno paklang itum. Kepaklang kangtung alam abangke lalo dei, neli arlo abangke corruption abang thepik. Lasi laso corruption thepik angbong pen sitame isi ning duk meme alam abangke lo, dak contractor sitame dak neli arlo abangke BJP government vanglo pu pen ke contractor abangke inutvet. Amen abangke Obed Terang, contractor amen abangsi angton neli arlo a-development aphan abangke, pini council under pen kepi an a-development abangke Obed Terang amensi dak abang neli arlo kam keklem aphan amen enchot. Lapen ke dak party ase BJP atum government vanglo pu pen abangke ako isi non latest la kiba juntu every PCC along, every PCC along 10 lakhs latum aphan poisa pilo, tangka pilo, je kam keklem aphan order do pusi puta verbal order ne pine chine seta laso amen Obed Terang amen pensi do pule. Laso amen dolo, seta chok seta exact a-DPR abang rat aphan paklang. Ate laso jongsi paklangkle pulote rat atum chinine je laso tovar ke lake Chandra thok puri nangji ma, mate pavers block ma, laso a-DPR ta rat aphan paklang pusi. To sir la, mona le la PCC pu pulo, local committee atum aphan abangsi kipi atum ma PCC atum aphan? Lalo local committee lo PCC pu le, local committee atum aphan kipi. Akam abang 10 lakhs pulo. Seta laso 10 lakhs ahok pada DPR do ma le. Lapen nelitum kachini dam ateng pulo dei. Lake development amen pen init tangka kepanhok ma pusi nelitum jongpon nelitum. Lapen jongdaklo lake athe lakh kep pen irong along so, suppose example dei, isi a-local committee under ba PS under along rong throksi dokok pulote hadak ke kosonlo laso poisa kethak. Dei lapen halaso PCC along specific je laso akam si nelitum klemji puta laso patta klangdak kali. Lasi lake kam keklem amen pen corruption keklem a-intention abangke lake totally a-corruption bate kecho panglim keklemji aphansi laso apoisa abangke kipi pusi nelitum abangke pu ingtung. Lalo isi. Hinilo, labangke ako isi abangke non dak abangke neli arlo puchot kali, angkangpi along abangke non isi scheme do dei. Isi government pen abangke below poverty line, BPL family atum aphan scheme dolo, laso scheme abangke pilo pini keduk det a-family atum aphan. A-family atum aphan sang kejoi kipi lapen ke Orunodoi lapen ke PMAY hemso kipi. Seta laso a-scheme abangke BJP atum abangke keduk det a-family atum aphan, mate neli arlo, ba belek belek a-constituency arlo sitame laso scheme abangke keduk atum aphan kangthur ponji pu amen pen government atum a-duty cheklemkle pensi non dak abangke pilo kacheplang thu abangke keduk atum aphan lang plot langsit pensi dak abangke latum aphan isi ahojoli mate isi a-weapon asonsi cheplanglo, ke a-weapon ke pilo, rat aphan ketheri, rat aphan keber a-scheme si chemandet. Lasi lata nelitum condemn tung la, non ason abangke kedam, non kedamtang klemlo si kevangji lang arni abangke hemso amen, Orunodoi amen lapen ke sang akejoi kipi amen pen rat aphan therthedet nangji pusi nelitum, nanglitum athengno pen rat aphan pachini ingtung lapen dak keklem vekvek abang atum aphan nelitum pachini ingtung. Jongsi laso ateng pen jongsi klembom lang, je kether kahap pensi sang amen pen, hemso amen, Orunodoi amen pen jongsi kether dolang pulote nelitum law and order sitame nelitum, lapen lahai ka guidelines pensi do, je laso a-act amukha sitame lasi laso ateng nelitum dak neli mondol hoi pen sitame laso abangke nelitum lam hoi sitame pale nangkokpo. Lapen ako isi abangke BJP atum ningkan kep plengtanglo, non keplenglo. Lasi dak plengdet pen abangke kedamtang non nelitum Congress committee hoi pensi kipu kangtunglo. Kedamtang a-government ahut, Congress government do ahut do. No doubt dak abangke itum abangke MAC ahut abangke Congress MAC ke ave tema. Haidunde pusi ave pu nangkok ahut abangke. Seta voiphit sitame rong rup kachingthur public welfare scheme, rat aphan kangthur scheme abangke jasemet Congress ahut si klemchot. Pini abangke rat aphan kangthur scheme pu abang ave. rat aphan akejoi pi scheme dolo, PMAY hemso pen nanglo, Orunodoi lapen ke sang akejoi kepi sita lata, akejoi kepi pu amen pen latum aphan kether kehap lake isi abipon si kapinchong thu. Kapinchong. Sita Congress ahut ke lason klemkle. Lapen dhorom ta nangke lason nangke lake, akelok aki pu laso chipu ave. Sita non abang ke dhorom amen pen danglo, sang akejoi kepi lahai amen pen loksi, dak abang ke neli vanlo ta laso politics theta. Lapen thetan kali lahai complaints tame itum aphan pi pusi pini nelitum lahai alam ta paklang nangkok. Lapen mo pen puthulo public welfare scheme. Rat kachingthur aphan, bektigoto kereng aphan, personal kereng a scheme abang ke halaso ahut Congress ahut si keklem. Pini dai ilitum theklong neli havar lo. Di, pini chek sarobor ke Congress ahut si rat atum aphan laso encouragement ajoine pini neli varlo. Ningkan ko-an ne pen pini chek kethu chek itum a chek chejor un-e set. Halaso encouragement halaso ahut lo. Sa ke pini ilitum methang bari along chelangrep anuttin ahem ta pini kove sa ke anuttin ahem ta doma pu itum. Sita pini BJP government ningkan kep charilo, komane ahem along pini BJP do keja government along pen lahai ale kelongdun pu doma. Ale. Lasi, halaso government aphan abang ke non kevangji lang election ahut abang ke ilitum dak Nilip along sitame lahai munthi pen. Lapen dak itum unemployment alam sitame non ne paklang tung je, Nilip ariso ejang atum, lo thekser thekser ariso ejang atum sitame pini la akhelo chongdam na, si chongdam na. Si lahai angton ahomoisa dopik sita pini nelitum la ala point si than cholo. Lasi kadokave alam nelitum Karbi Anglong arat mate Nilip arat aphan kapachini nangtum aphan ke lalo je, ilitum non kevangji lang apor ahut abang ke lahai akesung pen kosonsi kechepajokji ma la abang ke nanglitum kadokave kamunthi tha, parsik munthi pamitha pusi nelitum nanglitum kadokave aphan ta choningri-lo. Lapen mo pen lahai alam ta pulo ke je dak Nilip along kam keklem aning hangpikpik, arideng punji kedo atum do, kam choklem aning hangpik do sita latum aphan ta laso hujuk pipe. Je kam choklem long nangji nelitum pu kamatha atum dopik sita latum aphan hujuk pipe, contractor inutvet aphansi contract pichot. Lasi lahai alam lo, lapen ke pini la executive, first executive la mondol committee la sonni alam pensi nanglitum aphan nangchophanlo lasi lapon heno.